tagada, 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 qui bondit. Je suis un cheval gourmand, tagada, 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 j'adore les sucreries. Tagada, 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 cheval mon ami. Tagada, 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 cheval mon ami. Je suis un beau cheval blanc, tagada, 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 qui bondit. Et lorsque je suis content, tagada, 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 oh, je hennis. Tagada, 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 cheval mon ami. Tagada, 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 cheval mon ami. Je suis un beau cheval blanc, tagada, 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 qui bondit. Sous mes sabots c'est marrant, tagada, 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 j'ai des fers qui font du bruit. Tagada, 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 cheval mon ami. Tagada, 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 cheval mon ami. Je suis un beau cheval blanc, tagada, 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 qui bondit. Venez monter les enfants, tagada, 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 sur le dos de votre ami. Il peut rouler sur son grand monocycle et jongler en même temps. Regardez-le, c'est le clown. Et quand il lance toutes ses balles colorées, on dirait comme une danse. Oui, c'est bien lui, c'est le clown. Regardez, moi aussi je peux jongler. Peut-être, mais ça fait pas de toi un clown. Oh, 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 j'ai raté. Il peut rouler sur son grand monocycle et jongler en même temps. Regardez-le, c'est le clown. Et quand il lance toutes ses balles colorées, on dirait comme une danse. Oui, c'est bien lui, c'est le clown. C'est trop facile, moi aussi je jongle. Attention, tu vas encore rater. Oh, oh, encore raté. Oui, né dans la rue, il est vraiment maladroit. Il a du mal à marcher avec ses chaussures de clown. Chaque fois qu'il avance, elles le font trébucher et même parfois tomber. Satanées chaussures de clown. Moi, je marche très bien avec ces chaussures.
Mais c'est vrai que tu te débrouilles bien, dis donc. Les trois petits cochons vivaient tous les trois dans la maison de leur maman dans les bois. Les trois petits cochons quittèrent leur maman pour se construire leur maison comme des grands. Mes chers enfants, quoi que vous fassiez, faites toujours les choses de votre mieux. Vous serez récompensés de vos efforts. En traversant les bois, les petits cochons trouvèrent l'endroit pour construire chacun leur maison. Le plus jeune des cochons, un peu de travail, se construisit une jolie maison en paille. Son grand frère vint l'avertir que c'était trop léger, que si le loup la soufflait, elle allait s'envoler. Mais le petit cochon ne voulut pas l'écouter. Il rentra chez lui pour se reposer. Le cadet des cochons fit également une maison de bois en très peu de temps. Son grand frère vint l'avertir que c'était trop léger, que si le loup la soufflait, elle allait s'écrouler. Mais le petit cochon ne voulut pas l'écouter. Il s'assit tranquillement pour se reposer. L'aîné des trois cochons travailla des jours durant pour se construire une maison bien solidement. Pendant que ses petits frères passaient leur temps à s'amuser, ils montaient des murs de briques toute la journée. Mais un beau matin, le grand méchant loup à la porte du plus jeune vint frapper quelques coups. Petit cochon, je sais que tu es là. Sors de là, sinon je vais souffler ta maison. Va-t'en de là, méchant loup, je ne sortirai pas. Ma maison est bien solide, elle ne s'écroulera pas. Eh bien, c'est ce qu'on va voir. Enfuis-toi, petit cochon, le loup est après toi. Va vite te réfugier dans la maison de bois. Mais le loup l'a vu s'enfuir, il veut le rattraper. Vers la maison de son grand frère, il commence à marcher. Petit cochon, je sais que vous êtes là. Sortez de là immédiatement, sinon je vais souffler cette maison. Va-t'en de là, méchant loup, on ne sortira pas. Ma maison est bien solide, elle ne s'écroulera pas. Ah, très bien, c'est ce qu'on va voir. Courez vite, petit cochon, allez vous réfugier dans la grande maison en briques de votre frère aîné. Le loup les a vus s'enfuir, il veut les rattraper. Devant la maison en briques, le voilà arrivé. Je vous préviens, j'ai déjà soufflé les autres maisons. Si vous ne sortez pas immédiatement, je souffle celle-là. Va-t'en de là, méchant loup, on ne sortira pas. Ma maison est bien solide, elle ne s'écroulera
Eh bien, c'est ce qu'on va voir. Pourquoi je n'y arrive pas? Le loup avait beau souffler, la maison tenait bon. Grâce au travail qu'avait fait l'aîné des 3 cochons. Les autres n'oublièrent pas cette leçon. Et voilà l'histoire des 3 petits cochons. Un énorme éléphant se promenait dans les bois. Un énorme éléphant se promenait. Sa trompe se balançait à chaque pas qu'il faisait. À chaque pas qu'il faisait, elle balançait. Une petite souris se promenait dans les bois. Une petite souris se promenait. Parfois elle s'arrêtait et ensuite elle repartait. Elle repartait et puis elle s'arrêtait. Elle rencontra en chemin un énorme éléphant. Elle rencontra un éléphant. L'énorme éléphant en face de la souris. L'énorme éléphant poussa un cri. N'aie donc pas peur de moi, lui dit la petite souris. N'aie donc pas peur de moi, soyons amis. Je n'ai pas peur de toi, je viens de me blesser. Une écharde s'est plantée là dans mon pied. Alors de toutes ses forces, la souris tira. Elle prit soin de son pied et le soigna. Et l'éléphant guéri la remercia. Il lui dit heureusement que tu es là. Un renard égoïste qui vivait dans les bois jouait de vilains tours tout autour de lui. Plus personne ne voulait faire confiance au renard. Il se trouva seul et sans amis. Le renard désolé, un beau matin parti se trouver un autre abri. Je n'ai plus aucun ami, tout seul je m'ennuie. Les jours passèrent et puis les mois. Et puis une cigogne arriva. Je suis bien fatiguée. Allons, je vais aller faire mon nid au-dessus de cette grotte. Le renard vint la trouver et lui dit soyons amis. Viens chez moi ce soir, je t'invite à dîner. La cigogne répondit je veux bien être ton ami. Je viendrai ce soir avec plaisir pour dîner. Mais le soir venu, quand la cigogne arriva, elle trouva sur une assiette son repas. Je ne peux pas manger comme ça. Elle ne pouvait pas manger avec son long bec fin. La pauvre cigogne avait tellement faim. Eh bien, qu'est-ce qui t'arrive, cigogne? Tu ne manges pas? Tu n'as pas faim? Je n'arrive pas à manger. Je vais rentrer chez moi. Tu n'as peut-être pas apprécié mon repas? Ce n'est pas grave. Je vais le manger, moi, ne t'inquiète pas.
La cigogne retourna dans son nid en se disant que vraiment le renard ne pensait qu'à lui. Elle décida de l'inviter à son tour le jour suivant et de lui donner une leçon de vie. Et pour son dîner, elle servit le repas dans de grands vases au goulot long et étroit. Je n'arrive pas à manger là-dedans. Il ne pouvait pas manger, car le museau du pauvre renard était trop gros. Eh bien, renard, tu ne manges pas? Et comment je pourrais manger? Le goulot de ce vase est bien trop étroit. Quand je suis venue dîner chez toi hier soir, tu m'as servi le repas dans une assiette. Tu te souviens? Oui, et alors? Eh bien, moi non plus, je n'ai pas pu manger. Ah, maintenant je comprends. Tu as raison, je n'ai pensé qu'à moi. Je suis désolé. C'est promis, je ne recommencerai pas. Au bout de quelques temps, la cigogne s'en alla et le renard retourna chez lui. Il changea du tout au tout à partir de ce jour-là et devint soudain bien plus gentil. Et petit à petit, enfin il se retrouva entouré de ses nombreux amis.